kebalikannya kaunuhu ajizan, yaitu lemah. Itu kebalikannya. Dan mustahil Allah itu lemah. Maka ujar kita membahas tentang qadirun, maka di situ dikatakan oleh para ulama tauhid kita ada adatnya, yaitu dua macam. Yang pertama wajib adanya keyakinan, yang kedua wajib adanya adab. Amunnya kadada salah satu di antara dua itu, maka iblis mahaur. Nah, iblis 4 mahaur jadinya. Maka adabnya ini nih. Amun kita sudah tahu bahwa Allah itu berkuasa, maka takutnya kita itu hanya tertuju kepada Allah Ta'ala. Sudah tahu dah nih bahwa Tuhan itu nang maha berkuasa, sidin nang bisa apa-apa ini. Maka akhirnya takutannya kita itu hanya tertuju lawan Allah Ta'ala. Kebalikannya, amun orang itu karena bisi rasa takut, berarti wani kalau tah. Kebalikan takut itu kan wani. Takutan, kebalikannya wani. Takutan lawan Allah Ta'ala. Amun karena bisi rasa takutan lawan Allah Ta'ala, berarti wani lawan Allah Ta'ala. Kada apa aja haram-haram sedikit tuh aja. Nah ini kan wanita, tuh wani berarti. Dan orang seperti ini dikatakan kada adab lawan Allah Ta'ala. Meski padahal tanpa disadarinya inya 4 begana di mana? Di wadah Tuhan. Kita begana ini di wadah Tuhan. Jangan wani-wani. Amun inya sadar sudah nih, sadar bahwa Allah itu adalah Nang Maha Kuasa, maka harapannya pun, nah kedua nih adabnya, harapannya pun hanya tertuju lawan Allah Ta'ala. Yang pertama ada beisi rasa takut lawan Allah Ta'ala, yang kedua beisi harapan hanya lawan Allah Ta'ala. Nah, dan inilah amunnya kadada nih, dua macam nih. Mungkin ada dua macam ini, lalu orang itu beramal ibadah, tapi dua hal nih kadada, beisi takutan kadada, beisi harapan kadada dalam amalnya itu. Maka kata ulama tauhid, amalnya itu masih mengandung syirik lawan Allah Ta'ala. Kadada nang dua macam dah. Beramal tapi dari isi rasa takutan lawan Tuhan. Amal ibadat jalan aja. Beramal, berdoa tapi kan ada bisi harapan. Harapan kata apa aja jualan makhluk. Mengharap makhluk nih dia tadi harap. Makhluk nih kalau diharap. Tadi harap mengharap makhluk. Tujuan yang diharap hanyalah Allah Ta'ala. Amun dua macam nih kadada, beisi takutan kadada lawan Tuhan, beisi harap pun kadada lawan Tuhan, justru kepada makhluk lalu timbul penyakitan hati. Akan apa aja jadi sakit hati, mbak? Kita tuh berharap jalan makhluk ya. Lalu harapan kita tuh hampa, sakit hati. Ujar nang bujangan 3 kali daku mengatakan cinta. Tatap aja tertolak, sakit hati gue nih. Hah? Sakit kalau? Kenapa jadi penyakit hati? Mengharap makhluk bang. Coba mengharap Tuhan. Baca aku kan pacaran lawan Tuhan, dia bukan nang itu maksudnya. Paraki nang ampun hati. Nang ampun hati nang diparaki. Maka ujar Sayyidah Zulaikha. Nah, ujar Sayyidah Zulaikha, ketika aku mengejar cinta Yusuf, Yusuf menjauh dariku. Tapi ketika aku mengejar cinta Allah, Yusuf pun mendekat denganku. Wah, ya Pak, tak kapungi indungnya, beparak.
Maraki orang pen abah mamanya tutuhuk di sulumi sudah anaknya miringi ya. Apa jarak kuitannya ya lagi. Hah? Nangkap ayam tuh, pian tangkap anaknya, membintih umanya. Malam mau nangkap ayam, membintih umanya, tangkap indungnya, anaknya miringi. Nah, itu maksud jarak Siti Zulaikha tadi. Jadi berharap hanyalah kepada Allah Ta'ala. Di Hadramaut itu bab nang ini nih, babu ajak wadah kita tuh bukan SD. Anak-anak orang-orang di Tarim itu masih halus-halus tuh sudah di sini ini sudah duduk dehnya. Ini sudah didudukakan di sini dah. Kayaknya dahulu kawan ulun sahabat kisah. Waktu kami di Tarim nih, jadi melihat anak Habib Umar kan di Darul Mustafa, anak Habib Umarnya ada seolah nang binian dah. Bulik seolah disinggahkan buahnya. Anak beri duit buahnya nih. Santri nih nang beri duit. Apa jarinya kada pun? Jangan jadinya. Kada nih gesantian, halal aja. Gesantian. Kada, jangan. Kenapa? Mahal gasem belanja. Kami dilarang oleh orang tua kami untuk berharap kepada makhluk kecuali kepada Allah Ta'ala. Halus. Kita nih Tuhan ada barangnya. Belum sampai situ lagi. Apabila panahnya kira, lalu bebuahannya tuh nang sehalusnya itu tuh sudah tangka itu didikannya, bebayainya bujang, fana ada orang. Ini nang lalu sejuta wali di sana. Ada kita nih apa di dalam riwayat itu kan ada macam-macam, ada yang mengatakan ulama kita 40 makom. Ada ulama kita yang mengatakan ada 7 makom. Ada ulama kita yang mengatakan makom itu ada 6. Nah, nang 6 makom ini aja kita bilang nang hendak kata duduki. Nah, maka ulama kita mengatakan ada 6. Ini nang 6 mengatakan 6. Kita membahas nang sedikit aja. Soalnya membahas 40 kan kelawasan. Tengah malam kita nyetentong. Jadi nang tadi kita bahas. Nang 6 aja nah. 6 macam makom. Ulun ini membahasakan aja, memadahkan aja toh. Sisanya napa kita mengoreksi diri kita seorang masing-masing. Di mana kira aku ya aja. Menontak enam berarti wali itu sudah. Wah nak enamnya ada pong di diriku aja. Di wali itu. Cuman jangan pada timbul mandajak palkat aja di muka rumah. Dikatakan oleh ulama kita 6 makom ini dibagi pulang menjadi 2 bagian. Nah, 6 dibagi 2 jadi 3. Nah, nang pertama kita bahas nang pertama dahulu. Makom tawakal. Tawakalnya apa? Berserah lawan Allah Ta'ala. Berserah lawan Tuhan. Tulak, bagawi. Ini sudah jual. Dahulu bahas juga tuh. Ada nang berjualan, ada nang begawi di kantoran, ada nang di pahumaan, ada nang di kabun. Nah, Bapak berserah menunggu kepastian hanya lawan Allah Ta'ala. Oh iya. Apa behimat bercari dunia benar ya? Aku berikhtiar di seorang. Disuruh. Kita ini disuruh. Bercari disuruh. Kita nih sembahyang disuruh. Aqimus shalah disuruh tak? Kemudian berdoa disuruh juga. Ud'uni astajib lakum. Tahu pada Tuhan tuh kan kayak kita bahas semalam. Tahu bahwa Tuhan tuh Maha tahu. Tanpa kita berucap Tuhan tuh tahu nama isi hati kita. Kita nih hendak minta apa gitu. Belum kita menengadah tangan Tuhan tahu tapi ya Tuhan aku hendak ikan bangkat tangan dahulu. Lalu dihendak dalam Al-Qur'an tuh apa? Ud'uni astajib lakum. Berdoa aja Tuhan. Walau aku nih Maha tahu. Tahu sebujurnya kepastian surga neraka tuh Allah Ta'ala aja ampunnya. Amun tahu amun sudah ada kepastiannya itu apa behimat sembahyang lagi jar. Disuruh juga kita. Wa basyiril ladina amanu wa 'amilus solihati anna lahum jannat. Disuruh. Makan jamun tahu aja pada Tuhan nama ngajangakan dia apa pulang makan. Makan din disuruh. Dalam Quran
Semua aktivitas kita disuruh. Berobat nyata-nyata kepastian ampihnya itu mulai Tuhan jam apa? Behimat dia ke rumah sakit disuruh. Nabi mengeluarkan dalam hadis Nabi menyuruh kita untuk berobat. Setiap penyakit tujar Nabi pasti diturunkan Tuhan dia obatnya. Maka dari itu apabila engkau sakit maka berobatlah. Disuruh berobat. Lalu sisanya, nah imbas tahudan ya padahal nih kepastian itu Tuhan juga, tapi tetap begawi, nih tetap menggawi itu tuh syariat itu berataan. Sisanya aja lagi sembahyang. Kenapa jurang sembahyang? Karena disuruh. Kalau pina kada betah, kalau pina kada pasti jo masuk surga aja itu urusan Allah Taala. Karena Tuhan nak ampun kepastian surga atau neraka. Nang pasti aku nih jadi sembahyang karena disuruh. Nah itu bisa orang kan gitu. Amun kepastian makan tuh ya kanyangnya mulai Tuhan dia apa makan karena disuruh. Karena disuruh imbah tuntung makan, napa nang dilihat kepastian Allah Taala, bukan kepastian makhluk. Karena makan aku kanyang. Wah jah, jaga kada talang betuup nih jah hadapan kanyang aku jah. Nah ini terlihat makhluk dah tuh. Artinya bukan talang betuupnya itu namanya kan, tapi Allah Taala. Nunggu kepastian tuh Tuhan kepastiannya. Nah, tawakal berserah. Artinya imbas sudah menggawi sisanya Allah Taala. Nah, bertawakal aja lagi. Jangan bertawakalnya pada hulu, paling selain dari ikhtiar nih. Nah, ikhtiar kemudian lalu bertawakal. Ulun ni Tuhan nem tahu ai rezeki itu mulai pian. Tapi ulun tahu juga bahwa jarpian harus ada ikhtiar lalu dia membuka jualan. Wah, bismillahirrahmanirrahim buka toko nih. Nang berjualan di toko. Jangan tapi ada orangnya urusan Tuhan nih itu. Kalau kada nama kare ya urusan Tuhan itu toh dan urusan kita. Bangun urusan Tuhan tapi kamu jualan aja disuruh. Sekadar menjalankan perintah. Sekira rasuk nih itu orang tuh apa syariat hakikat itu memang berbeda tapi kadang kalau dipisah ya kayak orang dulu lagi bini walau kemaluannya berbeda tetap guring seranjang. Walaupun dah berbeda kemaluan ya kan itu kalau berbeda kemaluan tapi kadang kalau dipisah bahagian kupici kepala. Nah, tuntung dah tawakal nih di makam tawakal. Wah, dah sudah aku nih tawakal jalan aja. Lalu kata titik yang kedua, napa? Ridho. Nah, makam ridho. Napa itu ridho? Apa aja sudah nang diberi Tuhan. Ini tawakal sudah nih. Tawakal sudah nang memberi Tuhan karena diberi ya terserah sidin aja. Lalu itu ridho tuh. Urusan sidin memberi aku atau kada tuh terserah sidin aja. Kehendak sidin tadi. Karena kita ini bisa kehendak tapi Rasulullah kabul. Nah ampun kehendak sidin. Amun mau kehendak sidin itu pasti dah kabul. Nah itu ridho dengan segala apa yang sudah ditakdirkan Allah lawan kita. Hidup nang kayak ini bang sudah. Ada kawan bang. Kalah di nasib lawan kawan. Ada orang yang jadi bos batubara. Ada nang kawan sudah jadi apalah kayak tanah seorang pang ya itu pang kadang kawan diubah-ubah karena takdir hidup masing-masing. Nah, ridho tuntung dah duduk di ridho nih lalu naik pulang nang ketiga. Nah ini nang tiga pertama. Nah nang ketiga yaitu syukur, timbul syukur lawan Allah Taala. Maka ulama tauhid kita mengatakan termasuk di dalam hakikat syukur itu apa? Iya nang tahu kepastian tadi tak? Bahwa kepastian itu mulai Allah Ta'ala itu jasidin termasuk sudah hakikat syukur itu. Kita nih pinando pian tanah berjalan mulai rumah sampai ke sini. Jaka Tuhan tuh kadang beri kepastian pian tuh kau berjalan ke hadapan kau berjalan. Bisa terduduk di tengah jalan. Ini kena mbah duduk nih kita berdiri nih mbah tuntungan. Bicara nih berdiri. Tuh nung kita tunggu tuh kepastian siapa? Bukan kepastian batis kita awal kan?
Karena mun kita mengawakan batisku naharat banyaknya bisi batis juga ada kau berjalan. Tembah namanya ditunggu kepastian dari Allah Ta'ala. Amun aku kau berdiri ini berarti Tuhan menolong kita. Lalu hakikatnya ketika inya meyakini terus ditunggu kepastian itu, syukur tuh berarti tah. Ingat terus. Lalu ingat terus jadinya. Makan nang ditunggui kepastian kanyang mulai mana? Mulai Allah Ta'ala. Sembahyang nang ditunggu kepastian pahala mulai siapa? Mulai Allah Ta'ala. Kak itu terus saja. Ada nang garing lalu bawa obat. Nah, tulak bawa obat ke rumah sakit. Tulak, jangan kada tulak. Tulak ke rumah sakit kita. Sampai di rumah sakit bari dokter obat, resepnya, kemudian catatannya, waktu dan cara meminumnya, banyaknya, waktunya dipadahi. Jangan sampai salah. Muntah salah, ya nanti minum sakapengan. Hantamnya 5 kali sehari, sakapengan. Ya napa dok dia bapian bari obat ulun jar, kajamban dia kada kawajar. Sasat tarus saja jar. Berapa garang minum, sakapeng bangnya minum jar. Aja dokter itu ada salah aku. Sudah ada tulisannya 3 kali sehari. Nah, sebiji. Lalu nang kita tunggu mbah minum obat, nang kita tunggu kepastian ampih mulai siapa? Mulai Allah Ta'ala. Amun kita terpandang makhluk nang kepastiannya itu terpandang makhluk lalu jitu menguyak bunga ban rekam dokter si anu tukang jah 200 aku habis obat ya kada ampih jual loninya aja. Nah lalu terpandang makhluk lalu tahina ka makhluk akhirnya. Amun jakanya kita tuh nang kita tunggu tuh kepastian tuh mulai Tuhan kada takuyol makhluk tuh. Kenapa ya kada ampih Tuhan belum lagi mampihakan kelone. Kelain ngin pulang ikhtiarna. Kan ada makhluk ada terpandang lagi. Nah, tasilahu, tukang urut, ini kada hanyunyong di pinggir kartak. Tuhan, aku ulun tahu bahwa pian tenang mampihakan, tolong mampihakan ulun. Tulak kada tukang urut kada mampi. Tulak kita ke tukang urut karena mazharnya Allah ada di situ. Urut akan sidin. Ampe silahone, kan baiknya Tuhan. Kita kau bergerak nih Wiana, bergerak. Karena ada jika kita bergerak, mata aja bergerak. Bahkan ujar guru ulun bahari itu. Para aulia bahari itu jidin wali-wali bahari itu sampai ke dalam jamban tafakur. Embah jisidin nang ulah burit kalimut tenang kawan mengeluarkan kotoran tak jangan ada Tuhan menolong kita. Artinya tafakurnya sampai ke situ. Kita ini nang di luarannya aja karena ada lalu lagi. Sampai ke dalam WC itu kan ingat orang Allah Ta'ala jika kada Tuhan membuka akan pian kotoran anak keluar ini bakal tutup aja ini kebebaksaan yang khusus buntu tuh nukar del kolak sin picik aja lagi kan mau kalau luar kenapa Tuhan kada menolongi kan kita nih sebaratan kira-kira nyaman aja masih lah WC nih bakami lancar aja kan Tuhan menolongi baiknya tenang. Nah, ingat di situ tuh syukur tuh. Itu sudah hakikat daripada syukur. Nang muntung mengucap alhamdulillah ini mentahkikkan aja lagi, mentahkikkan dan dalam hati tadi bahwa Allah membantu seorang lalu dia seorang alhamdulillah. Mairingi nang dalam hati nih. Hati bersyukur lalu muntung mengucap alhamdulillah. Adik ini tuh ucap ya terus alhamdulillah tuh, tapi hati kada ada lalu jalan. Nah, kan demi ingatakan bahwa nang kepastian itu tadi itu datangnya mulai Allah Ta'ala. Syukur. Nah, 3 macam ini nih. Itulah yang disebut ujar ulama kita tuh tahalli. Nah, napanya tahalli itu bahi hias diri persiapan. Mempersiapkan diri ini tadi. Kemudian lalu 3 nang berikutnya pulang. Contoh, nah 3 gini aja lo ada, kada kita sudah nih. Mun ada 3 gini, berarti kita sudah berada lewat makamnya itu dah. Lalu naik 3 yang berikutnya, kenapa? Yaitu makam mahabbah. Orang yang sudah sampai tawakal sudah lewatinya, lalu berjejak pulang di apa tadi ngarannya? Ridho. Tuntungnya di ridho, lalu berjejak pulangnya di syukur. Tuntung di syukur, naik lalu mahabbah.
Pemahabbah bakasih sayang. Ujar Nabi napa? Sayangi nang di bumi, maka nang di langit menyayangi kita. Nah, bakasih sayang lawan makhluk. Sesalah dikit tuh kada apa aja manusia tak. Wajar aja tak. Manusia ada salah lawan kita sedikit wajar aja. Wajar aja kita tak. Amunnya sudah maka mahabbah melewatin bakasih sayang. Nah, kita lihat kisah-kisah wali-wali itu. Guru Zaini kasih sayangnya kan luar biasa. Guru Zaini itu pian saking sidin kan kasih sayang lawan orang. Orang nang nyata-nyata jahat lawan sidin je sidin. Sayang benar. Buktinya apa? Kan suah kejadian dah. Orang Martapura nang hendak baacaraan. Hendak acara mengundang sidin bahawal. Ujar nang bini nih undang pangguru. Ujar nang laki keduaan ya kok. Sidin tuh lain sudah letengannya nih. Kalau pindah sidin kada hakun pada kita nih. Mana udah kita nih masuk ke dalam kayak ini nah dicak. Lu rigat motor sidin kalau sidin kada hakun. Ujar nang bini aja mana ya. Yang kayak tuh datangnya ya. Baiklah ke rumah sidin. Assalamualaikum guru, waalaikumsalam. Apa kabar jadi? Naik kurang tahu. Apa kabar? Anu guru ay kami ini ada penghajat nih, hendak baacaraan bahaul. Kawakapian mendatangi akan di mana ada hikam sidin di irigasi. Amun aku kasih itu kira aja sidin kapan aku betakon daripada akan aja wadah si ano tahu ay urang. Iyalah sidin. Tadangin dulu sidin. Masuk sidin ke dalam ya. Masuk ke dalam tetamu khadam sidin mengeluarkan duit. Ikam anulah tulak ke pasar. Nukar baras, nukar minyak lamak, nukar intalu, nukar buang habang, nukar lombok karing. Nah, nukar uyah, nukar rempah. Mau guru anak acara kah? Ayo haji sidin tukar dulu. Gesan siapa guru? Nah kayaknya Mbah Tuntung sidin menukar nih. Mbah Tuntung atarakan kena ke irigasi. Padahal kan aja takun aja rumah si Ano tahu jadinya tuh kayak itu tadi. Di mana rumah Ano? Padahal orang ay atarakan ke situ. Ano pang guru mau ditakuni orang pang. Ini barang ditimbul datang. Mulai mana? Nah, ikam tahu kalau disiden narancak nyembati aku tuh. Nang ngejarnya mun bersalaman non aku mengkada harus berduit. Munnya mau undang aku nih mun amun pajang cagaran di bawah 3 juta kada kawan undang aku ada kalau nompit-nompit nah aku tuh sidin. Nah, itu tuh. Nah, sampai masukkan aku dalam surat kabar. Padahal kan itu mulainya. kita mengujarakan pemberian kita tuh dari orang yang baik lawan kita aja enggan kita. Apalagi kita atas namakan orang yang jadi musuh kita jauh lalu. Main ini mutabaah lawan Nabi batinnya tuh mutabaah mujur lawan Nabi. Di mana mutabaah lawan Nabi batinnya? Rasulullah berisi gaduhan orang Yahudi. Ketika beliau wafat, lalu jar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bapak betakon lawan anak nih, bini Nabi. Siapa? Sayyidah Aisyah. Wahai Aisyah, segala sunnah Rasulullah sudah abah jalanakan. Adakah kira-kira nang belum lagi abah nih? Segala gerak-gerik Rasulullah itu ada bahaya. Ngapa? Rasulullah itu bahaya. Ada berisi gaduhan. Yahudi, tuha, buta pulang. Panyarikan. Di mana? Tuh di gurun sana. Mapa? Rasulullah itu bahaya 3 kali sehari memakaninya. Kasih tau. Oh nak itu kah? Kokotakan. Aku beri makanannya pulang. Karena pantang bagiku segala sesuatu nang Rasulullah harus aku empati. So, tuntung mau membawa makanan, mau menyiapkan makanan, tulak datangi Yahudi tadi. Sampai ke situ dimakani oleh Sayyidina Abu Bakar. Lalu Yahudi penyarikan Yahudinya. Bamamai sih dia. Ini jaga bahasa kita lah, jaga bahasa kita. Ikam tahulah lawan Muhammad. Oh tahu benar? Ijazahnya Abu Bakar. Aku nikam kada bosan-bosannya setiap hari aku nih berkisah taros lawan nikam dan menyampaikan lawan nikam. Napa garang? Muhammad tuh kan bungol. Pendustaan orangnya. Keramput orangnya. Jangan nikam aku umpatinya. Sayyidina Abu Bakar rahat menyuapakan itu pian. Geram langsung. Wah, apa kacakannya lagi kacak barait gitu jangan. Wah, apa itu jadi gitu. Jangan Abu Bakar. Wah.
Muarban, Nabi dihina. Lalu berucap Yahudi itu waktu itu, ikam ini pasti lain yang rajin. Ujarnya nih, di mana pian tahu? Karena cara menyuapakan tuh beda. Nang rajin-rajin tuh meskipun aku mamai muntung pun kakak ini, tapi lembut memakannya aku. Menangis Sayyidina Abu Bakar waktu itu pian. Berarti Sayyidina Abu Bakar setiap Rasulullah menyuapkan nasi itu di muntung Yahudi ini tadi tuh sumpahannya itu Nabi Muhammad saja. Ini nama makan ini orangnya. Ingat tuh lembut bana makannya aku. Ada nangka ikamnya nah. Muntungku nangka ini maka ikam nangka itu. Makannya aku aja. Menangisin Abu Bakar. Aku kada hendak lawan ikamnya. Pada waktu itu. Ganti tolong kiawakan nang rajin menyuapi aku. Pian nak tahu lah nang rajin tuh. Kenapa? Sudah wafat orangnya. Dialah nang pian caci setiap hari yang bernama Nabi Muhammad. Menangis Yahudi itu pian. Maka waktu itu juga langsung dari Abu Bakar, Yahudi itu tadi mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masuk Islam asbab akhlaknya Rasulullah. Ada jawab guru Zaini sampai sudah menitik mutabaahnya tuh. Dahan kita konurutin kayak itu tuh. Jangan lawan orang nang baik lawan kita, orang nang jahat lawan kita pun kita rela berbaik hati lawan banyak. Belum lagi nang kisahnya nang banyak banget dikisahkan nang Nabi diludahi, gape garing orangnya, dielangin Nabi, maatarakan makanan Nabi. Apa ikam hendak membalas aku kakak ada aja Nabi, aku malah mendoakan ikam. Aku kegandangan lawan ikam. Kenapa? Karena dia lagi meludahi aku. Maka rajin ada gitu nah. Tiap lewat pasar diludahi, tiap lewat pasar diludahi. Batu ditakuni mana orang nang rajin meludahi? Garing, tulahan. Iya diilangi sidin. Baja kau seorang bian. Akiha aja. Detahu lagi lo nak kok. Ketulahan nih kamu ya. Jawa kita. Mudahan kita kau mumpati ta. Nang dilakukan oleh guru Zaini ini kada salah. Mutabaah lawan Rasulullah juga. Sama aja dah. Ini maka mahabbah nih. Sampaikah sudah kita mahabbahnya di situ? Kemudian tuntung mahabbah di situ lalu tumakninah. Nah, betumakninah. Napa tumakninah tuh? Tumakninah ini bertahan, santai. Ayo jurang kan betumakninah tuh bertahan setumat dulu. Kayak sembahyang tuh kan diambil dari kata itma'anna, bertahan. Allahu akbar ruku'. Pasakan dahulu. Hanyar subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Sami Allahu liman hamidah. Rampak sudah, hanyar baca. Nah itu tumakninah harap bertahan dahulu, santai. Nah, tumakninah makam nang di sini nih nang hati-hati. Bertahan ya, santai. Jabati kada sembahyang lagi. Karena sampai sudah makam tumakninah. Kada puasa lagi. Kada sembahyang lagi. Kada aku pokoknya betuman salah nih tuh. Salah nih tuh. Maksud santai bertahan itu bukan bertahannya itu bukan bertahan di dalam ibadah kada, tapi bertahan itu adalah fokus lawan Allah Ta'ala aja lagi. Zikir, hati tenang, kada lagi mikir akan hal-hal nang terlalu sia-sianya. Nah itu maksud bertahannya tuh. Kada lagi mikir akan nang bayi mata, mikir akan nang majar kayak apa kita nilah jadi duit kada ada, wah ini saya mau sakit garing kena kayak apa abahnya. Itu tuh ditahan sudah nak itu tuh. Makanya kan para aulia Allah itu, napa dalam Al-Qur'an dikatakan ala inna aulia Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Karena dia bisa rasa ketakutan. Karena takutan nang kena mun garing napa dia no, kena mun anu apa dia no, kena kada ada takutan lagi kita. Ada kita ini berbeda rajin. Isok pacangan nang diisap tuh kada ada. Hari ini pusang dah. Sana kamari dah, bomamai, apa? Isapan tinggal 2 bilah lagi, duit kada ada, rukuh nak habis, ya nak habis, bomamai berataan, pusang, pamusangan, kalau jadi pemusangan, jadi jaga pahayaman, untung ya pemusangan, jaga pahayaman kan, kau jadi dijual, pamusangan ada baik-baik jadi pemusangan, makanya dalam Al-Quran apa? Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Tatma'innul qulub.
Ketika orang itu sudah sampai ingatnya itu kepada Allah Ta'ala, hatinya itu tenang. Maksud tenang di sini, ya tadi bukan